Bak saboh uroe na cerita dalam kitab Durratun Nasihin, geupeugah, na sidroe aneuk muda deungon keumawé-keumawé. Nyang salah nyoe ikat eungkot, eungkot rayeuk eungkot, eungkot sangkab, eungkot meuhai. Nyan trok aneuk muda laén nyang raya badan, ileupah eungkot nyan, han ibi lé aneuk muda nyan. Han ibi, muang eungkot darah muda nyan ka leumoh, cok eungkot ipuwoe. Putra deungon ipuwoe. Watèe cok eungkot nyan ipuwoe, putra meu'ah lé ureueng nyang zalimi nyoe. Meu'ah lé ureueng muda nyang ipuwoe nyoe, "Ya Allah, lôn han mampu, ya Allah, lawan hamba Droeneuh, tika hamba Droeneuh. Droeneuh nyang mampu, ya Allah, Droeneuh nyang mampu balah, ya Allah. Maka, ya Allah, neukirém makhluk nyang dapat balah muda nyan." Nyan. Na siat, woe muda nyan peusie eungkot, peusie eungkot, cok eungkot, lheueh cok eungkot, peuduek ya itu ateueh meja. Nyan boh bu pajoh. Deungon teukeudi Allah, teungoh geuboh bu pajoh nyan, rupanya meuleset, yaitu uroe nyang na bak eungkot bacut, mam, tutôp, yaitu jaroe muda teuseubut. Watèe tutôp, lam teukeudi Allah minét nyan langsung brôk jaroe teuseubut. Watèe brôk jaroe nyan, ulat bak tanoh di teukeudi Allah kana, ipo langsung yaitu bak jaroe nyan, ipajoh jaroe nyan, kana ka khét bèk. Watèe ka han lé theun muda nyan, icok barang kuhak koh jaroe. Watèe ka ikoh jaroe nyan, jih lom koh èh sapai, watèe nyan koh sampoe abéh. Tiba-tiba lam watèe nyan, éh lah muda. Dalam watèe éh, deuh lumpoe, deuh seuruan, "Hai aneuk muda, pulang keudéh milék gob. Jak puwoe keudéh, yaitu atra gob nyang ka lheueh neurampaskan. Insya Allah, jaroe nyang putôh nyan akan keumbali pulang." Jaga nyan teugupak, jak cok péng 100 dinar, jak bayeue, yaitu eungkot nyang icok meunoe. Lheueh bayeue, iteurimong, yaitu lé nyan peumaah mandum. Deungon teukeudi Allah, jaroe nyang putôh meunoe iteumoh lagèe sot luar biasa gèt lom. Pasai, nyan nyang bukti jih peue tanyoe. Doa ureueng nyang tazalimi sangat mustajabah, maka bèk maya-maya ngon ureueng tazalimi.